si rubah yang ingin bernyanyi. Di sebuah hutan yang hijau dan damai, hiduplah seekor rubah kecil bernama Roro. Roro terkenal cerdik, lincah, dan pandai mencari jalan keluar dari masalah. Namun, ada satu hal yang selalu membuatnya iri. Suara indah burung bulbul. Setiap pagi, burung bulbul berkicau merdu dari atas pohon tinggi. Nyanyiannya mengalun indah, membuat semua hewan berkumpul hanya untuk mendengarkan. Tupai, kelinci, monyet, bahkan kura-kura pun tersenyum tenang saat mendengar lagu bulbul. Sementara itu, Roro hanya bisa menunduk. Suaranya serak dan kasar, tidak enak didengar. Andai saja aku bisa bernyanyi seindah bulbul, pikirnya sedih. Pasti semua hewan akan mengagumiku. Suatu malam, Roro mencoba mencari cara. Ia memakan daun-daun aneh, minum air sungai, bahkan menirukan suara jangkrik. Tapi tetap saja, suaranya tidak berubah. Ia hanya terdengar serak dan lucu. Keesokan harinya, kura-kura tua melihat wajah murung Roro. "Mengapa kau terlihat sedih, Roro?" tanyanya. Roro pun menceritakan keinginannya untuk bisa bernyanyi indah. Kura-kura tersenyum bijak. "Nah, jangan iri pada burung bulbul. Suaramu memang berbeda, tapi kau punya kecerdikan. Ingatlah, setiap makhluk punya keistimewaan masing-masing." Beberapa hari kemudian, kata-kata kura-kura terbukti benar. Seekor serigala liar datang mengganggu hutan. Ia ingin memangsa anak-anak kelinci. Semua hewan panik, tetapi Roro dengan cerdiknya menggali lubang besar di jalan dan menutupinya dengan ranting. Saat serigala mengejar kelinci, ia terperosok ke dalam jebakan Roro. Semua hewan bersorak gembira. Burung bulbul berkicau, "Roro, suaramu memang tidak merdu, tapi hatimu adalah nyanyian paling indah di hutan ini." Sejak hari itu, Roro mulai mengerti bahwa dirinya juga berharga. Musim berganti, hutan kembali ramai dan penuh keceriaan. Pada suatu hari, para hewan memutuskan untuk mengadakan festival hutan. Sebuah acara besar di mana setiap hewan menampilkan keahliannya. Burung bulbul tampil dengan nyanyian merdu, kelinci menari lincah, monyet melompat-lompat jenaka, bahkan kura-kura tua menampilkan trik sulap sederhana dengan tempurungnya. Semua hewan bersorak senang. Ketika giliran Roro tiba, ia merasa sangat gugup. "Aku tidak bisa bernyanyi, tidak pandai menari. Apa yang harus kutunjukkan?" gumamnya. Tiba-tiba, Roro mendapat ide. Ia mengumpulkan ranting, daun, dan bebatuan, lalu membuat sebuah teater kecil. Dengan penuh semangat, ia menceritakan kembali kisah tentang bagaimana hewan-hewan melawan serigala jahat. Ia menirukan suara serigala, gaya kelinci yang berlari, bahkan suara monyet yang berteriak. Semua hewan tertawa terpingkal-pingkal. Burung bulbul pun berkata, "Roro, kau memang tidak bernyanyi dengan suara, tapi kau bernyanyi dengan cerita. Kau membuat hati kami gembira." Malam itu, saat bintang bertaburan di langit, Roro tersenyum bahagia. Ia mulai menerima dirinya sendiri. "Mungkin aku tidak dilahirkan untuk bernyanyi, tapi aku dilahirkan untuk membuat teman-temanku tersenyum. Dan itu lebih indah." Beberapa minggu setelah festival hutan, bencana datang. Awan hitam menutupi langit, hujan deras mengguyur berhari-hari dan sungai meluap. Hutan menjadi gelap dan penuh banjir. "Apa yang harus kita lakukan? Hutan kita bisa tenggelam," teriak kelinci panik. Semua hewan menoleh kepada Roro. Mereka percaya kecerdikan rubah kecil itu bisa menolong mereka lagi. Roro berpikir cepat. Ia melihat sebuah bukit tinggi di pinggir hutan. "Kita harus pindah ke bukit itu, tapi jalannya terhalang sungai yang meluap," katanya. Ia meminta gajah untuk merobohkan pohon tumbang agar menjadi jembatan. Monyet-monyet memandu hewan-hewan kecil menyeberang. Sementara kura-kura memberi semangat agar semua tidak panik. Dengan kerjasama, seluruh hewan berhasil sampai di bukit dengan selamat. Malam itu, hujan mereda. Burung bulbul mencoba bernyanyi, tetapi suaranya tenggelam oleh sisa gemuruh hujan. Semua hewan terdiam. Roro lalu berdiri di tengah lingkaran. Dengan suara serak namun penuh semangat, ia berkata, "Teman-teman, hutan kita mungkin rusak, tapi kita masih punya satu sama lain. Selama kita bersama, kita bisa membangunnya kembali."
Hari-hari berlalu, hutan perlahan pulih, pohon-pohon tumbuh kembali, sungai jernih mengalir, dan bunga-bunga bermekaran. Burung bulbul tetap bernyanyi, tapi kini semua hewan tahu. Suara paling indah di hutan bukan hanya nyanyian, melainkan kebaikan hati dan kebersamaan.